Nyob zoo na tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, hnub no kuv tau tuaj rau nram tus me nyuam nram no na, tuaj thaij, txhob txwm tuaj thaij me nyuam tus lau qaib, me nyuam cuab tuaj tuaj tau muaj 2 xyoos no na. Qaib ces hais rau nej cov phooj cov ywg tias tus yuav tuaj ces yeej tsis pes tsawg li na, yeej tsis muab xoo npaum li cas tab sis thaum tuaj lawm ces cuag dag xwb na cov phooj ywg na. Kuv muab thaij tso rau hauv no peb sawv daws tau saib na. Tab sis tso rau hauv no ces cov phooj ywg na, leej twg nyiam tiag no los yeej faib tau ib yam ntag na. Tab sis yuav kom lub siab xav tias xav xav faib ces hais rau nej tias yeej cais tau me nyuam los muab pub rau cov phooj ywg tag lawm ces yeej tsis tau laib li na. Tus no yog vauv ib tug qaib uas yeej yog cuab tuaj tshaj plaws nyob rau hauv ib txwm uas vauv tu qaib los ces tus no yog tus ej tshaj plaws nyob rau hauv vauv lub siab ntag na, peb cov nyiam laj hav zoov no. Yog ib tug qaib yeej daj zoo nkauj kawg, tab sis hais rau nej os, nws tsis yog qaib xwab lawm na, qaib cuab duais xab phob lawm xwb, tab sis ko taw los yeej tseem zoo nkauj cuag qaib qus na tus no. Hais txog ko taw xwb ces tej tug qaib qus twb du tsis npaum na, kuv ntsia na, kuv tsis tau muab ntsia zoo tab sis kuv xav tias raws li kuv qhov muag pom no ces yeej mus li no na. Tus no vauv cuab tau 2 xyoos no na, tus no na tuaj zoo tshaj plaws na. Tsuas yog tias ib leeg nyob ib qho tsis pom vauv lawv cuab xwb, tsis laib nrog lawv noj nqaij ces thiaj tsis pom xwb na. Tab sis raws li me nyuam hais kuv yeej pom me nyuam tus qaib no tau tsaib no los rau xyoo no lawm. Yog ib tug lau qaib uas cuab tuaj tshaj plaws. Cov qaib uas tuaj tuaj no nej cov txawj txawj xaiv qaib no nej sim nrog kuv saib na, thiab peb sawv daws sib cog saib hais tias qaib tuaj yog zoo li cas, qaib tsis tuaj zoo cas na, ces kuv thiaj hais nej tias kuv tus Hmoob no mas kuv tsis txawj xaiv qaib li os. Kuv tsuas mloog lub suab qua nkaus xwb na. Qhov zoo nkauj los kuv tsis xaiv, qhov tsis zoo nkauj los kuv tsis xaiv, ib los kuv tsis xaiv, ko taw los kuv tsis xaiv, tw los kuv tsis xaiv li na. Peb cov nyiam nyiam laj zoov no ces kuv hais rau nej tias peb xaiv lub suab qua kiag, vim yog peb tau los ces peb nyob tom hav zoov ntau dua, qhov ntawd yog qhov peb muaj muaj siab na. Ces tej zaum peb yuav cov niag qaib ua dog dig no xwb los peb twb yeej yuav zoo siab kawg li na. Yeej zoo siab kawg hais tias yus tus qaib tuaj tuaj ces tag kis no yus mus xwb ces yeej zoo siab na. Ho tseem zoo nkauj qua zoo los yog tsis tuaj ces ntshe yus mus ib ob tag kis los xwb ces ntshe yus yeej tsis muaj siab li na, ntshe yus nrhiav dua tus tshiab xwb no lauj. Peb sib cog los saib ua siab ntev na, yeej yuav qua cov qaib uas muaj pab xu kas li no, qaib cuab tau muaj ob peb xyoos no lawm, yeej yuav qua rau peb mloog xwb xwb li na. Cov qaib no mas nws tsis lam tau lam qua li tej niag qaib mos tej ntawd na, cov qaib no mas nws qua muaj keeb lawm xwb. Kom ib pliag tau lub suab qua rau kuv mam coj peb mus saib ze na. Ib kub loj nteev no tus no, ib kuj tsis yog thwb ib mus nplua na. Ib ua pob tsawv ho muaj kab ib zoo tshaj plaws na, raws li kuv lub qhov muag no ntsia xwb na. Ib loj tsawv, muab hais tias qaib ib loj kiag mas tab sis nws ho loj phim tus qaib no, tus no tus qaib no loj na, tus qaib no, qaib no loj, tsis yog tsis loj na. Ntsej muag tshiab khwb khiv, pob ntseg dawb lias li no ntag na. Taub ib zoo nkauj tshaj plaws na. Khav tiag tiag. Peb los sib cog mloog na, yeej yuav qua rau peb mloog xwb xwb li na. Cov qaib dib dib laib ces nws tus les las nej ntsia nws yeej txawv tshaj txhua txhua tus qaib na. Nej cov cuab cuab qaib thiab nej cov tu tu qaib nej paub kawg. Ib tug qaib uas nws yeej cuab tau tau lawm thiab tsis tau lawm, nws tus les las nws tus xeeb ceem uas nws khav los yog sis nws ua si xwb ces koj yeej paub tias tus qaib yog tus qaib cuab tuaj thiab tsis tuaj lawm na. Cov qaib paub cuab laj laib no mas nws tus xeeb ceem yeej zoo dua ntais cov li os. Tsis lam tau lam ua li yus saib li na. Hnub no thiaj lauj kiag sij hawm tuaj tos tav su dua no, txhob txwm tuaj thaij tus qaib no rau peb sawv daws tau saib xwb na. Yog ib tug qaib zoo nkauj kawg plaub tshiab kawg na. Tus no mas kuv yeej tiv tas los tau ob xyoos no na, xyoo no xyoo thib peb kiag ntag na. Cov me nyuam lawv yeej cuab laib coob kawg li na tus no. Ces thiaj txiav txim siab tuaj saib kiag tuaj muab thaij kiag rau peb sawv daws tau saib thiab seb ho yuav heev npaum li cas thiab seb nej ho puas nyiam li cas na. Saib zoo na, peb saib tus no txaus txaus peb mam mus saib ib tug qaib xiab thiab na, vauv kuj tshuav ib tug qaib xiab thiab. Los kiag nram ko taw li no na. Siab ntev na, siab ntev. Kuv thaij qab lawm ces kuv ua rau nej na. Kuv yuav tsum thaij kom laib suab qua rau nej mloog xwb xwb mas thiaj tag li na. Nej tsis laib mloog kuv tsis laib mloog mas tsis zoo siab li os. Ces kuv ua rau nej tias kuv yeej yuav tsum nrhiav lub tswv yim ua kom tau qua rau peb sawv daws tau mloog li. Kuv thaij no los kuv paub tias peb kev thaij qaib nyob rau hauv huab cua no ces yog khiv twg koj thaij tsis tau suab qua ces lus tsis tas li na. Lawv nyiam los lawv yeej kom koj rov qab mus thaij kom tau suab qua li. Thiab yus saib los yog yus nyiam lawm ces yus yeej lub siab ces yeej tsis tag li na. Es kuv thiaj hais tias yog kuv tau thaij lawm ces kuv yuav thaij kom laib suab qua li. Ho yog hais tias kuv thaij cov qaib uas ntxim tsis tau khav ces kuv yeej hais tias cov no ces tsis laib suab qua li na. Ces txawm ua li cas los yuav tsis tau suab qua no ces kuv thiaj li qhia rau nej hais tias cov yog ntxim ib tug qua twg tuaj na. Tus tom koj los, tus qaib xiab qua kiag ib suab ntsiag zog no na. Qua zoo kawg thiab na. Qua tsis nrov li ntag. Yog kuv hnov tus qaib ko qua ces kuv tseem nco, thaum ub kuv cais, thaum ub kuv cais tau lawv ib tug Hmoob A Liab ib tug. Kuv hnov tus qaib ko qua kuv tseem nco kawg a. Ua xwb xwb ces yog lub hauv siab khoob ntshub li no na, qaib tuaj na. Thaum ub kuv muaj ib tug ces tseem khoob loj tshaj no na, tuaj zoo tiag tiag na, cuab tau 3 xyoo nkaus. Poj niam lawv nyob nruab hlis ces yus tsis muaj kas yuav qaib tu qaib rau poj niam noj na. Tua qaib qus xab phob rau poj niam noj nyob nruab hlis xwb no kuv na, xyoo ntawd na txiv Xyoob Khim, muaj Xyoob Khim thiab ne. Kuv tus ntxhais thib peb kiag ntawd na, kuv tua qaib qus ib hlis rau poj niam lawv nyob nruab hlis. Cov xaus tu nrho tu nrho no tiag, peb cuab qaib ces kuv hais rau nej os. Cov no ces kuv hais rau nej lauj, yuav tsum tuaj xwb xwb na. Tus qaib no tuaj qeeb tsawv na. Nej mloog, qua zoo tiag tiag. Tus qaib no tuaj qeeb tsawv. Kuv mloog lub suab qua xwb kuv tias tuaj qeeb tsawv no ces me nyuam yeej tias tuaj qeeb tsawv na. Kuv piav rau me nyuam kuv tias koj tus qaib no tej zaum yuav tuaj qeeb tsawv no, me nyuam tias yeej tuaj qeeb tsawv na kuv tus no na, siab ntev zog no na. Tab sis tso lawm ces tsis xiam li ntag na me nyuam na. Qaib ces tsuas qua tau li no xwb na, kuv tsis paub tias saib nej nyiam li cas tab sis qaib yog leej twg yuav nrhiav qaib mus tso tom hav zoov es kom los es me nyuam poj niam me nyuam thiaj xav hais lus rau yus thiab lawv thiaj li pom lawv thiaj nug yus tias tuaj qhov twg qhov twg no ces cov li no xwb ntag na cov phooj ywg na. Cov no mas dib tau tas hnub thiab. Ua li no ces qaib tuaj txhua txhua tus li na kuv hais rau nej na. Nws tshaj plaws li lauj cov phooj ywg lauj. Kuv tsis paub tias nyob rau nej sab teb chaws saib zoo cas na, peb sab teb chaws no ces kuv hais rau nej os, qaib qua yij hoj mus li vauv los sis yog me nyuam tus no ces kuv hais rau nej tias yog coj mus dib tsis tuaj thiab, kuv hais rau nej tias yog koj coj mus dib tsis tuaj ces tim yus txoj hmoo kiag ntag na, tim yus txoj hmoo li ntag na. Tus no me nyuam tseem npav hais tias yog leej twg nyiam tsum ntshaw raug tiag tiag no los me nyuam twb tsis sim coob na, me nyuam lav sim peb tug kiag ntag no na, kuv twb nrog me nyuam tham tas na, me nyuam tias yog leej twg muaj siab cia sau tiag na. Tab sis hais rau nej os, tus nqi ces hais rau nej hais tias yog nyiam tiag mam nug no na, me nyuam yeej hais ntawd na, tab sis yog tias tsis ntseeg no los me nyuam coj mus sim tag mam li nqa tus qaib mus xwb los yeej tau na, nrog me nyuam mus sim ntag no na me nyuam hais na. Nrog me nyuam mus sim twb tau na tus no na. Tab sis kev sim qaib ces kuv hais rau nej os, yog sim lawm ces nws tsis zoo li tus nqi uas tsis sim thiab na. Tus nqi uas nws tsis sim mas nws muaj nws, ho yog tus nqi sim mas nws muaj nws thiab os. Ces thaum sim yog raws siab xav lawm ces yus yeej tau yuav li na. Ho yog tias lawv yeej hais tias yog tsis sim npaum no no los nyob ntawm yus txaus siab yuav thiab xwb na. Tab sis kuv piav ib qho dab neeg rau peb mloog na. Yav ntuj qub qab uas kuv tsis tau teeb kuv tus YouTube no los sis kuv tsis tau los ua kuv tus YouTube no na, kuv muaj ib tug tuaj tshaj plaws, seej tshaj plaws thiab koj tso tom hav zoov ces caum yus xwb. Kuv dib tuaj tiag na tus ntawd. Ces muaj ib tug phooj ywg qhia rau tias, ub, tom lawv zos mas hnov tias yog ntawd muaj ib tug mas qaib tuaj tshaj plaws, yog koj yuav ces koj mus nqa yog tus ntawd los sim no ces sawv daws yeej yog neeg yog tsav ib yam na yom. Ces nws tuaj txog ces nws kuj hais kuv ib los tias yog kuv kam no ces nws coj mus sim, yog tias raws li lub siab xav no ces nws yuav no na. Ces kuv kuj xav tias yus tsis tau muaj paj xaus kas thiab na yom, kuv kuj xav tias nyaj yuav yog li qhov nws xav thiab nws hais no na yom. Tau suab qua yog kuv mus thaij tus tom no kuv mam hais lus rau peb mloog na. Tus qaib xwb yog tus no na, qua zoo tas zog thiab, qaib ob xyoos los peb xyoos na? Qaib peb xyoos kiag tseem qua li no xwb na cov phooj ywg na. Ces rov qab los tham txuas ntxiv na, ces kuv muab rau tus dab laug na yom, kuv hu nws mas kuv hu dab laug na yom. Ces kuv muab rau nws coj los cuab na. Ces peb ib leeg nyob ib lub zos thiab os, ces nws coj los cuab tau ob tug kiag ces nws pauv siab na, nws pauv siab ces nws hais tias tus qaib tsis tshua qua lawm, ces nws mus ces ho muaj neeg xiam thiab ces nws tsis tau laib coj mus cuab li no na yom. Tab sis nws twb mus hais rau lawv tias yog leej twg yuav qaib cuab ces kom mus yuav yog no tus na, kuv coj cuab laib ob tug lawm. Ces tsis muaj sij hawm ces kuv thiaj muab xa rov qab lawm. Ces kuv tsis muaj nyiaj yuav ces kuv mus muab coj los cuab ces yeej tuaj zoo kawg kiag ntag na. Ces nej cov me nyuam los sis lawv yeej yog tib cuab xeem neeg xwb na yom, ces nej yuav mus yuav no ces nej mus yuav yog no tus no na yom. Ces ho tsis muaj txoj hmoo ces kuv ib tug dab laug nyob sab Vaj Vias tod tuaj ces nws nyiam nyiam no ces kuv muab kiag rau nws tau muaj ob peb hnub ces lawv tuaj nug kiag ntag, lawv tias koj tus qaib puas nyob lawm no, kuv tias nyob kawg. Kuv tias kuv ib yawg kwv los sis yog ib tug dab laug nqa no ces lawv tias yog nyob ces lawv yuav no, kuv tias muab rau ib tug kwv nqa no ces lawv tias o, koj tus qaib ko ces peb ib yawg tij laug nqa los cuab ces tuaj zoo tas siab na, ces yawg tsis muaj nyiaj yuav ces yawg muab xa tuaj rau koj ces yawg thiaj tham qhia peb, yawg thiaj tham qhia peb tias yog peb yuav yuav ces kom peb tuaj yuav no ces kuv tias kuv twb muab rau kuv ib yawg kwv los sis yawg dab laug sab Vaj Vias lawm no ces zaj dab neeg ces nws los xaus li no na, ces kev sim qaib ces kuv hais rau nej na. Thaum tus dab laug ntawd wb tham ces kuv yeej hais rau nws tias yog sim ces 4 lab kuv thiaj kam na. Tsis tuaj ces tsum xwb, tab sis tuaj ces 4 lab kuv thiaj muag. Ho yog tsis sim no ces 3 lab 5, mus ham rau 3 lab ntawd ces kuv yeej tso tau thiab. Ho yog sim ces 4 lab ces yog tuaj ces koj yuav ces kuv thiaj kam no ces wb yeej tham li ntawd tab sis mas yus tsis nrog lawv mus sim na. Yus yeej maj cai rau yus tus qaib ces yus tias kom lawv nqa mus sim xwb no ces lawv nqa mus sim ces tuaj ces lawv xav tias iab dhau puas yog tias kim dhau ces lawv yuav tsis tau ces lawv thiaj muab xa tuaj ces lawv thiaj qhia lawv cov me nyuam tuaj yuav no ces kuv ho twb muab pub rau kuv ib tug dab laug lawm thiab no ces lawv thiaj tsis tau na. Ces qaib ces kuv hais rau nej tias tej no ces pes pab xaus kas rau yus ntag na. Ces tham txog li ntawd cov phooj ywg, kuv mam rov qab mus txhib saib puas laib tus no suab qua na, es rau peb mloog na. Tus tod ces yeej laib lawm, tus no yeej laib tab sis nej ho tsis tau pom tus qaib yom. Ces kuv mam kom me nyuam muab tso seb puas laib li suab qua li cas rau peb sawv daws tau mloog na. Tus no qaib los ib zoo nkauj thiab na. Khav tshaj plaws na tus no, seej tshaj plaws khav tshaj plaws. Qaib leg qaib leg rau yus xwb ntag tus no. Xyoo no kiag xwb thaum lais nplej xwb na, me nyuam coj mus cuab lab ob tug kiag na. Pom ob chaw tsis xiam no me nyuam hais na. Ua siab ntev na, yuav ua kom tau suab qua rau peb mloog li no na, tsis poob siab li na. Me nyuam ob tug no ces hais kiag rau nej na, leej twg nyiam tiag tiag hu tuaj rau kuv na, hu tuaj rau kuv na, kuv ua tus tim toj rau nej ntag na. Tab sis hais rau nej os, cov qaib cuab tuaj tuaj li no lawm, yog nyiam tiag ces noog xwb na, tsis nyiam tiag noog ces yus yeej ua li kuv dag dag lawm, yus tsa ko taw hlo xwb ntag los. Tus no mas yeej tsis npaum cas na, kuv xav xwb na, tab sis tus nrad lawm ces kuv hais rau nej na, yog tsis yog peb cov sib paub no taij ces kuv xav tias yog kem zog lawm ces kuv xav tias ntshe tej zaum yeej yog nyiam tiag tiag mas thiaj kab taij na, tus lau liab puas tas ntawd na. Ho tus no mas tej zaum yeej yuav tso li qhov nej nyiam thiab xwb, nej yuav tau thiab xwb. Kuv xav xwb os, tab sis kuv kuj tsis tau noog cov me nyuam na. Li ntawd mam los txhib puas laib suab qua rau peb mloog na. Qua kiag ib suab na, qua kiag ib suab los thaij tsis laib. Tus no ces me nyuam yeej tias pov thaum twg ces qua thaum ntawd, tseev tshav kub ntag me nyuam hais na. Pov tsawg nqaj twb qua na, dib hnub twb dib hnub li ntawd no tus no. Tshaj plaws li, tus no qua no tab sis me nyuam tias qaib qus tuaj ceev tshaj plaws na. Kuv mam tuaj sab nrad tso kom pom tseeb zog na. Qua li no ces tsis paub tias nws sab nej teb chaws zoo cas na, cov qua zoo nkaus, ces qua tsawv qua nkaus me nyuam qaib no ces kuv rau nej lawm, tau me nyuam lawv tias tuaj no kuv yeej ntseeg thiab na. Tus tod mas tseem qua meej na, tus dib tau ob peb xyoos tod mas tseem qua meej zog. Ho qua tus no mas tsis paub tham li lauj. Qua xau ces qua tsawv no na, tus no ces qua tom hav zoov ces kuv xav tias ntshe qaib qus yeej tsis ntshai ntag na tus no. Rov qab qua suab ntxiv. Qua zoo kawg. Tsoom phooj tsoom ywg saib li no na, saib li no, saib li no. Ua tsaug nej cov phooj cov ywg, nej ho los nrog kuv saib saib cov qaib kuv thaij tso rau kuv tus YouTube no thiab. Ces ua tsaug na, ua tsaug rau peb sawv daws, leej twg ho nyiam li cas no los khev caum tuaj na. Es nco qab ntsoov hu rau kuv tus WhatsApp kuv niaj hnub hais rau hauv no na, 020 na, 29557 202 na, hu tuaj rau kuv. Nej ho nyiam tiag no los kuv mam li tes toj, kuv mam hu rau tus me nyuam, me nyuam ho tias me nyuam faib tau no los me nyuam faib rau nej na. Tab sis ib yam pas tas kuv hais ntawd hais tas los hais dua na, nyiam tiag mam li noog na. Kuv ntsia lawv cov me nyuam no tseem nyiam tshaj peb cov ua txiv no thiab na. Ces leej twg nyiam tiag tiag no los hais rau nej hais tias noog ces laib xwb xwb ntag, ntshe tsis nyiam xwb ntag na. Ces ua tsaug rau nej cov phooj ywg cov sawv daws uas los nrog kuv saib saib kuv daim video no thiab. Nej ho cov los tshiab no los ho pab los txhawb nqa kuv thiab es kuv thaij thaum twg nej ho yog tus xav tau qaib los sis yog coj mus cuab los sis yog coj mus ua noob, coj mus ua phab pha no los nej thiaj yog tus xub tau na. Es ua tsaug rau nej, peb mam sib ntsib dua lwm daim video na. Es kom peb sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo tos txais xyoo tshiab no na. Es ua tsaug.